Apa kabar saudara-saudari? Bersama Yesus dahsyat luar biasa. Yes, yes, yes. Amin. Selamat berjumpa kembali dalam ibadah saat pagi ini. Mari saudara-saudari kita persiapkan setiap hati kita, hidup kita untuk meninggikan nama Tuhan. Peringatan di dalam kasih, selepas ibadah raya hari ini ada kelas situsi secara online dalam grup WhatsApp keluarga. Saya himbau kepada ibu bapak untuk mendorong anak-anak Anda terlibat dalam kelas situsi. Biarlah anak-anak kita bertumbuh di dalam pengenalan akan Tuhan, di dalam takut akan Tuhan dalam kelas situsi. Mari saudaraku, sebelum kita memuji menyembah Tuhan, kita mau bersatu di dalam doa. Bapa kami yang di sorga, Bapa yang kami sembah dalam nama Tuhan Yesus, kami bersyukur Tuhan pada saat pagi ini Tuhan masih beri kami kesempatan untuk datang memuji memuliakan nama-Mu. Kami bersyukur Tuhan saat pagi ini. Kami mau bersukacita memuji memuliakan nama-Mu. Terima kasih Roh Kudus, lawat kami melalui pujian penyembahan, melalui kebenaran firman-Mu. Kami percaya Tuhan, Engkau bertahta di atas setiap pujian penyembahan umat-umat-Mu. Terima kasih Tuhan, terpujilah Engkau termulia. Segala hormat, pujian, kemuliaan hanya di dalam nama anak-Mu Yesus Kristus kami berdoa dan bersyukur. Haleluya. Amin. Hai, shalom, selamat pagi semua. Guys, apa kabar kita pada hari ini? Mari kita terus bersemangat memuji dan memuliakan nama Tuhan. Bahwa kasih Yesus dalam kehidupan kita begitu indah. Haleluya, haleluya. Betapa baiknya Engkau Tuhan, kasih-Mu tiada berkesudahan. Betapa mulia kasih-Mu Yesus, jiwaku diselamatkan. Hosana ku memuji Tuhan, Hosana ku tinggikan Yesus. Hosana, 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 Hosana ku memuji
kudus, haleluya kudus. Engkau terus menyertai kami Tuhan. Haleluya ya Bapa. Karena Engkau yang terutama dalam kehidupan kami. Kami ingin memuji Engkau. Kami ingin terus menyembah Engkau. Kami mau cinta Engkau Tuhan. Haleluya. Yang terutama di dalam hidup ini, meninggikan nama Yesus. Terutama di dalam hidup ini, memuliakan namanya. Haleluya, haleluya. Saya mau cinta Yesus. Haleluya, haleluya. Saya mau cinta Yesus. Yang terutama di dalam hidup ini, meninggikan nama Yesus. Yang terutama di dalam hidup ini, memuliakan namanya. Haleluya, haleluya. Saya mau cinta Yesus. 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 Yang terutama di dalam hidup ini, meninggikan nama Yesus. Yang terutama di dalam hidup ini, memuliakan namanya. Haleluya, haleluya. Saya mau cinta Yesus. Haleluya, haleluya. Saya mau cinta Yesus. Saya mau cinta Yesus. Saya mau cinta Yesus. Haleluya Tuhan. Haleluya Tuhan. Terima kasih Tuhan. Kami mau Tuhan mencintai Engkau. Kami mau terus Tuhan mengikuti Engkau, bahwa Engkau yang terutama dalam kehidupan kami. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Yesus. Sebentar lagi kami akan mendengar firman-Mu. Kami ingin persiapkan diri kami, ingin persiapkan minda kami, hati kami untuk mendengar firman-Mu ya Bapa. Terima kasih Tuhan, Engkau memberkati
hamba-Mu yang akan menyampaikan firman Tuhan dengan urapan Roh Kudus-Mu terhadap hamba kami ini ya Bapa. Engkau pakai dia. Haleluya Tuhan. Haleluya Yesus. Di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Shalom dan selamat pagi keluarga SIB Podikson dan juga kepada kalian yang berada di manapun jua yang sedang mengikut ibadah pada pagi ini. Ya, apa kabar kalian? Dan saya percaya kita dapat dan mampu melewati hari lepas hari dengan kekuatan, damai dan sukacita daripada Tuhan Yesus. Pagi ini saya mengajak kita untuk melihat kitab Hagai pasal 1 bersama-sama. Mari kita ambil Alkitab masing-masing dan kalian mengiringi pembacaan ini ya. Hagai pasal 1, tajuk besarnya ajakan untuk membangun kembali bait suci. Kita akan baca seluruh pasal 1 ya. Pada tahun yang kedua zaman Raja Darius, dalam bulan yang ke-6, pada hari pertama bulan itu, datanglah firman Tuhan dengan perantaraan Nabi Hagai kepada Zerubabel bin Shealtiel, Bupati Yehuda, dan kepada Yoshua bin Yozadak, Imam Besar, bunyinya, beginilah firman Tuhan semesta alam. Bangsa ini berkata, sekarang belum tiba waktunya untuk membangun kembali rumah Tuhan. Maka datanglah firman Tuhan dengan perantaraan Nabi Hagai, bunyinya, apakah sudah tiba waktunya bagi kamu untuk mendiami rumah-rumahmu yang dipapani dengan baik, sedang rumah ini tetap menjadi reruntuhan? Oleh sebab itu, beginilah firman Tuhan semesta alam, perhatikanlah keadaanmu. Kamu menabur banyak, tetapi membawa pulang hasil sedikit. Kamu makan, tetapi tidak sampai kenyang. Kamu minum, tetapi tidak sampai puas. Kamu berpakaian, tetapi badanmu tidak sampai panas. Dan orang yang bekerja untuk upah, ia bekerja untuk upah yang ditaruh dalam pundi-pundi yang berlobang. Beginilah firman Tuhan semesta alam, perhatikanlah keadaanmu. Jadi, naiklah ke gunung, bawalah kayu dan bangunlah rumah itu. Maka aku akan berkenan kepadanya dan akan menyatakan kemuliaanku di situ, firman Tuhan. Kamu mengharapkan banyak, tetapi hasilnya sedikit. Dan ketika kamu membawanya ke rumah, aku menghembuskannya. Oleh kerana apa? Demikianlah firman Tuhan semesta alam. Oleh kerana rumahku yang tetap menjadi reruntuhan, sedang kamu masing-masing sibuk dengan urusan rumahnya sendiri. Itulah sebabnya langit menahan embunya dan bumi menahan hasilnya. Dan aku memanggil kekeringan datang ke atas negeri, ke atas gunung-gunung, ke atas gandum, ke atas anggur, ke atas minyak, ke atas segala yang dihasilkan tanah, ke atas manusia dan haiwan, dan ke atas segala hasil usaha. Ayat 12. Lalu Zerubabel bin Shealtiel dan Yoshua bin Yozadak, imam besar, dan selebihnya dari bangsa itu mendengarkan suara Tuhan, Allah mereka, dan juga perkataan Nabi Hagai, sesuai dengan apa yang disuruhkan kepadanya oleh Tuhan, Allah mereka. Lalu takutlah bangsa itu kepada Tuhan. Maka berkatalah Hagai, utusan Tuhan itu, menurut pesan Tuhan kepada bangsa itu, demikian, aku ini menyertai kamu, demikianlah firman Tuhan. Tuhan menggerakkan semangat Zerubabel bin Shealtiel, Bupati Yehuda, dan semangat Yoshua bin Yozadak, imam besar, dan semangat selebihnya dari bangsa itu. Maka datanglah mereka lalu melakukan pekerjaan pembangunan rumah Tuhan semesta alam Allah mereka. Mari kita berdoa. Bapa kami yang di syurga, Allah yang baik, Tuhan yang berdaulat,
Kepadamu kami datang pada pagi ini beribadah bersama-sama. Tuhan, kiranya Tuhan menyertai sepanjang ibadah ini. Berbicaralah, berfirmanlah kepada setiap kami. Lembutkan hati kami, bukalah telinga kami, agar kami mengizinkan Roh Kudus untuk bebas berbicara, bebas berperkara dalam hati dan fikiran kami. Pakailah hamba-Mu untuk menyampaikan isi hati Tuhan kepada setiap kami. Terima kasih Tuhan, dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Nah, sebelum saya mengupas dengan lebih lanjut teks yang kita baru baca pada pagi ini, saya akan membawa kita untuk melihat tema hari ini, iaitu mengutamakan yang terutama. Sekali lagi, tema hari ini ialah mengutamakan yang terutama. Nah, tadi si Sinra sudah membawa kita untuk menyanyi lagu-lagu pujian dan penyembahan. Yang terutama di dalam hidup ini, meninggikan nama Yesus. Yang terutama di dalam hidup ini, memuliakan nama-Mu. Nah, kita tahu yang terutama dalam hidup ini, dalam hidup saya, dalam hidup Anda sebagai seorang yang sudah ditebus oleh Tuhan, yang terutama dalam hidup ini adalah Tuhan Yesus. Jadi, tema hari ini adalah mengutamakan yang terutama. Sedikit latar belakang apa yang berlaku dalam Hagai 1 yang kita baru baca ini adalah ada seorang raja Persia, namanya Raja Korese. Nah, semasa dia memerintah Babel, Tuhan menggerakkan hati Raja Korese. Dia menggerakkan hatinya untuk mengizinkan orang-orang Yahudi yang pada masa itu dalam pembuangan di Babel, sudah lebih daripada 50 tahun mereka dalam pembuangan dari Yerusalem ke Babel. Jadi Tuhan menggerakkan hati Raja Korese untuk mengizinkan orang-orang Yahudi untuk kembali ke tanah air mereka, untuk kembali ke Yerusalem dengan satu-satunya tujuan, yaitu membina semula bait suci. Satu-satunya tujuan untuk mereka kembali ke tanah air mereka, kembali ke Yerusalem dari Babel, ialah membangunkan rumah Tuhan. Rumah Tuhan yang ada di Yerusalem telah dibinasakan semasa Raja Nebukadnezar menawan Yerusalem dan membawa orang-orang Yahudi sebagai orang tawanan ke Babel, itu 50-70 tahun yang lalu. Jadi Tuhan menggerakkan hati Raja Korese untuk membuka pintu, mengizinkan orang Yahudi balik ke tanah air mereka. Dan bukan semua orang Yahudi yang ada di Babel pada masa itu menyahut ajakan ini. Hanya sekitar 50,000 orang sahaja yang excited, yang mau kembali ke tanah air mereka untuk membina semula bait suci Tuhan. Mereka begitu excited. Nah, sekembalinya rombongan yang pertama ini ke Yerusalem, mereka mula dengan kegairahan mereka mau membina semula bait suci Tuhan, rumah Tuhan yang sudah dibinasakan oleh Raja Nebukadnezar. Mereka mula meletakkan dasar untuk membina semula bait suci Tuhan. Tetapi tidak lama kemudian mereka menghadapi banyak tentangan daripada orang Samaria yang memberi segala macam halangan untuk membangun semula rumah Tuhan.
dan masa berlalu, kegairahan mereka pun turun, dan mereka, orang Yahudi ini yang pertamanya sangat excited, sangat gairah membina semula rumah Tuhan, sudah ada sikap acuh tak acuh tentang hal-hal membina semula bait suci Tuhan, atau hal-hal rohani, atau hal-hal yang berkaitan dengan Tuhan. Ya, jadi masa berlalu. Selepas 16 tahun berlalu sejak mereka kembali ke tanah air mereka, sejak mereka kembali dari Babel ke Yerusalem dengan tujuan untuk membina semula bait suci Tuhan, sudah 16 tahun berlalu, tidak ada apa-apa berlaku. Pembangunan tergendala, malah sudah berhenti. Nah, Tuhan mengutus Nabi Hagai untuk menyampaikan message kepada umat Tuhan. Tuhan mengutus Nabi Hagai untuk menyampaikan message Tuhan, pesan Tuhan, kasih mendorong umat Tuhan untuk melanjutkan pembinaan bait suci Tuhan, untuk membangun kembali rumah Tuhan. Nah, mungkin anda yang sedang mendengar sekarang bertanya, apakah kaitan ini, teks ini dengan kita sekarang? Ya, ia sangat-sangat berkaitan dengan anda dan saya sekarang. Ingat, rombongan pertama, orang Yahudi ini dengan excitednya, dengan kegairahannya, mereka tahu yang terutama dalam hidup mereka adalah Tuhan. Dan maka mereka menyahut ajakan untuk kembali ke Yerusalem untuk membina semula bait suci Tuhan. Permulaan yang sungguh-sungguh baik, penuh dengan kegairahan, sama dengan kita sekarang. Mungkin pada awal tahun 2020 ini, kita ada azam yang baru, komitmen yang baru yang begitu baik. Ya, tahun ini saya mau mengambil komitmen, saya mau mendekatkan diri dengan Tuhan. Saya mau serius dalam hal rohani saya mau serius dengan dalam perjalanan rohani saya bersama Tuhan Yesus. Wow, permulaan yang baik. Tetapi masa berlalu. Tapi apa yang berlaku? Apa yang berlaku? Nah, banyak rintangan, banyak halangan yang mengganggu kita. Jadi, kita pun mula lupa tentang bait suci ini. Jadi, dalam ayat 5 dan 7. Dalam ayat 5 dan 7. Mari kita lihat dalam ayat 5 dan 7. Ayat 5. Oleh sebab itu, beginilah firman Tuhan semesta alam. Perhatikanlah keadaanmu. Ayat 7 sama. Beginilah firman Tuhan semesta alam. Perhatikanlah keadaanmu. Saya pernah memberitahu kalian, bila perintah Tuhan diulang dalam teks yang sama, wow, ini sesuatu yang sangat serius. Maka kita harus memberi perhatian yang sungguh-sungguh. Perhatikanlah keadaanmu. Jadi, perhatikanlah di sini membawa erti tentang hati nurani. Mari kita lihat dengan keadaan kita, jalan kita. Dalam versi IMB, arahkanlah hatimu kepada jalan-jalanmu. Ya, dalam bahasa Inggris, give careful thoughts to your ways. Perhatikanlah keadaanmu, yaitu hati nurani kita. Kita lihat keadaan hidup kita. Dengan hati nurani kita, kita perhatikan jalan-jalan hidup kita. Maka
adakah kita mengutamakan yang terutama dalam hidup kita? Bagaimana kita betul-betul mengutamakan yang terutama dalam hidup kita? Poin yang pertama ialah berhenti membuat alasan. Bagaimana kita betul-betul mengutamakan yang terutama dalam hidup kita? Yang pertama, berhenti membuat alasan. Tuhan mendedahkan sikap hati mereka. Dan kepada kita juga pada pagi ini, di ayat yang kedua, berbunyi sedemikian. Beginilah firman Tuhan semesta alam. Bangsa ini berkata, sekarang belum tiba waktunya untuk membangun kembali rumah Tuhan. Alasan mereka, belum tiba waktunya. It's not the right time to build the house of God. Belum tiba waktunya lah untuk membina bait suci Tuhan. Nah, bait suci Tuhan dalam perjanjian lama adalah satu tempat yang penting bagi orang Yahudi. Kerana bait suci Tuhan adalah tempat di mana Tuhan tetapkan untuk orang Yahudi pergi menyembah Dia. Tempat hadiratnya Tuhan. Tempat di mana orang Yahudi mempersembahkan korban mereka untuk menyembah Tuhan. Hadirat Tuhan ada di bait suci Tuhan. Bangunan itu, bait suci Tuhan. Tetapi pada hari ini, bait suci Tuhan adalah di sini. Hidup kita, hati kita, di mana Tuhan tinggal, Tuhan diam. Bait suci hari ini secara individu, sebagai seorang pribadi, adalah hati kita. Dan juga bait suci Tuhan hari ini adalah gerejanya secara korporat. Ya, gereja. Itu pekerjaan Tuhan, pelayanan Tuhan, gereja, ya. Mari kita renungkan. Adakah kita melihat keadaan bait suci kita hari ini? Adakah bait suci ini, hati ini, hidup ini, di mana tinggalnya Tuhan adalah sihat atau dalam keadaan reruntuhan? Sekali lagi, seperti umat Tuhan, orang Yahudi yang pertama-tama excited mau kembali ke tanah air kerana mereka tahu yang terutama adalah Tuhan dan mereka harus membina semula bait suci Tuhan. Bagaimana dengan kita? Kita juga mungkin tahu secara head knowledge yang terutama ialah Yesus. Kita tahu sahaja, tetapi tidak membuat apa-apa untuk membina semula bait suci ini yang mungkin sudah dalam reruntuhan. Maksudnya sudah tidak sihat. Ayat 5 dan 7 sekali lagi. Perhatikanlah keadaanmu. Give careful thoughts to your ways. Berhenti membuat alasan. Ada poin yang pertama. Di mana bagaimana kita betul-betul boleh mengutamakan yang terutama dalam hidup kita. Stop making excuses. Alasan mereka yang mereka buat ialah belum tiba waktunya. Sama dengan kita hari ini. Mungkin ada antara kalian yang sedang berfikir atau berkata dengan diri sendiri, sis, pastor, saya tahu yang terutama dalam hidup ini adalah Tuhan, Tuhan Yesus. Tetapi
Belum waktunya lah untuk saya fikirkan tentang hal-hal rohani. Belum waktunya lah untuk saya serius dalam hal-hal rohani. Kerana apa? Sis tahulah sekarang norma baharu, masih dalam PKP. Saya perlu adjust hidup saya dalam hidup norma yang baru ini. Nantilah bila keadaan lebih aman sudah, saya memberi perhatian tentang hal-hal rohani. Atau belum waktunya untuk saya serius tentang hal-hal rohani, kehidupan rohani saya. Kerana saya ni, sis, pastor, kamu tahulah, saya ni sibuk. Kamu tak faham, kerja saya begitu sibuk, komitmen saya begitu banyak di tempat kerja. Letih saya. Tak ada waktu, belum waktunya. Nah, bila saya lepas projek ini, lepas kursus ini, atau selepas saya naik pangkat, bolehlah saya ada sedikit waktu, bolehlah bernafas untuk fikir tentang Tuhan, untuk serius membaca Alkitab. Nah, untuk kita betul-betul mengutamakan yang terutama, berhentilah membuat alasan. Mungkin ada yang sedang dengar sekarang, mau berdialog dengan saya. Apa yang sis atau pastor tahu tentang kerja kat luar? Dia tahukah kami sibuk? Tak ada masa langsung untuk keluarga. Begitu letih. Saya tahu kalian, saya sangat tahu. Malah saya berempati, saya tahu. Sebelum kami diutus untuk melayani di Port Dickson, saya seorang pensyarah di sebuah universiti. Saya sharing dengan singkatnya. Saya bangun sebelum pukul 5 pagi. Saya mesti bangun setiap hari. Berdoa, membaca firman Tuhan, merenungkan firman Tuhan, siap-siapkan diri dan mesti bertolak dari rumah. Kami tinggal di Kuala Kubu Baru masa itu. Mesti bertolak dari rumah sebelum 6 pagi. Kerana saya perlu 1 jam lebih memandu di highway dari Kuala Kubu Baru ke Kota Damansara. Kerana tempat letak kereta untuk pensyarah terhad. Saya mesti sampai di situ awal. Jadi selepas mengajar, saya balik lagi 1 jam lebih driving, balik rumah, urus anak, membaca bersama anak. Saya mesti membaca storybooks dan Bible bersama anak-anak saya setiap hari. Mengurus mereka. Pastor pergi ke pelayanan. Pada masa itu, pastor adalah ketua zon untuk kampung-kampung orang asli di situ. 13 kampung di bawah Pastor Sebastian untuk jagaannya. Dan apa lagi? Saya boleh buat banyak alasan tidak mau menolong dalam pelayanan, tidak mau membaca Alkitab kerana saya juga letih. Saya juga ada anak, saya juga ada suami nak jaga. Balik di rumah bukan saja urus hal-hal rumah, tetapi saya juga perlu semak tugasan student saya, siapkan bahan pengajaran untuk keesokan harinya. Apalagi masa itu rumah kami sebenarnya sibuk kerana kami selalu menjadi host, tuan rumah untuk bermacam-macam pertemuan, persekutuan pastor-pastor atau pelayanan yang lain, ya. Dan ada grup-grup dari Sabah Sarawak datang menginap di rumah kami kerana ada pelayanan, mau melayani mereka tetamu, ya, sebagai tetamu. Dan pada hari Jumaat saya bawa balik budak-budak orang asli, mengajar mereka bahasa Inggeris. Saya juga boleh membuat alasan. Saya letih, saya seorang wanita,
saya letih, saya sibuk, saya tak ada masa untuk perhatikanlah firman Tuhan. Tetapi marilah kita seperti firman Tuhan hari ini, ayat 5 dan 7. Perhatikanlah keadaanmu. Jangan sekadar kita tahu yang terutama itu adalah Tuhan Yesus. Tetapi adakah kita mengutamakan Dia dalam hidup sehari-hari kita? Adakah kita menempatkan Dia bertakhta yang terutama dalam bait suci ini? Hati kita, hidup kita. Inilah poin yang pertama. Bagaimana kita mengutamakan yang terutama? Berhenti membuat alasan. Saya suka perkataan membuat, kerana kita yang buat alasan sebenarnya. Kita yang mencari alasan sebenarnya, ya. Mari kita masuk ke poin yang kedua. Poin yang kedua adalah kita berhenti mementingkan diri sendiri. Poin yang kedua adalah berhenti mementingkan diri sendiri. Untuk kita mengutamakan yang terutama dalam hidup kita, kita harus berhenti mementingkan diri sendiri. Mari kita lihat ayat yang keempat. Apakah sudah tiba waktunya bagi kamu untuk mendiami rumah-rumahmu yang dipapani dengan baik, sedang rumah ini tetap menjadi reruntuhan? Wow. Mendiami di rumah-rumah yang dipapani dengan baik, apa artinya? Di sini kita lihat umat Tuhan ada masa, ada sumber keuangan, ada sumber materi untuk sibuk untuk keselesaan hidup mereka sendiri. Padahal bait suci Tuhan, rumah Tuhan tetap terbiar, tetap dalam reruntuhan. Nah, sedikit tentang hal-hal membina rumah ini. Konteksnya bukan umat Tuhan baru mau bina rumah mereka. Tetapi konteksnya adalah mereka sudah ada rumah, tetapi mereka mau upgrade rumah mereka. Wow. Nah, Tuhan tidak pernah melarang anak-anaknya untuk memiliki kekayaan, untuk hidup selesa, mempunyai harta. Tuhan kita baik. Dia mau memberkati kita. Tetapi masalahnya adalah bila hal-hal itu yang mementingkan diri itu adalah yang lebih utama, lebih diutamakan dalam hidup daripada Tuhan. Itu masalahnya dalam Hagai 1 ini. Yang terutama sepatutnya Tuhan. Tetapi hal-hal lain yang mementingkan diri sendiri sudah menjadi yang lebih utama. Rumah Tuhan tetap terbiar dan dalam reruntuhan. Bagaimana dengan kita hari ini? Bagaimana dengan kita hari ini? Perhatikanlah keadaanmu. Kita juga lihat di ayat-ayat seterusnya, ayat 6, ayat 9 hingga ke 11. Seperti mana umat Tuhan, mereka bekerja keras memberi fokus mereka untuk kepentingan diri sendiri. Tetapi hasilnya, kesannya tidak seperti apa yang mereka harapkan. Tidak seperti apa yang mereka rindukan. Mereka bekerja keras, mereka upgrade rumah mereka, mereka buat yang lain, mereka menginvestasikan masa mereka, duit mereka, segala mereka ada untuk kepentingan diri sendiri. Tetapi hasilnya, kesannya tidak seperti apa yang mereka harapkan. Mari kita lihat ayat 6. Sangat ketara bila kita mementingkan diri sendiri dan rumah Tuhan terbiar. Kamu menabur banyak tetapi membawa pulang hasil sedikit. Kamu makan
tetapi tidak sampai kenyang. Kamu minum tetapi tidak sampai puas. Kamu berpakaian tetapi badanmu tidak sampai panas. Dan orang yang bekerja untuk upah, ia bekerja untuk upah yang ditaruh dalam pundi-pundi yang berlubang. Teman-teman yang saya kasihi dalam Yesus Kristus, ayat 5 dan 7 sangat relevan untuk kita hari ini. Sebagai seorang yang mengasihi Tuhan, yang sudah ditebus oleh Tuhan, perhatilah keadaanmu. Perhatikanlah jalan kita. Adakah kita mementingkan diri sendiri? Tetapi hal-hal rohani, pelayanan Tuhan, pekerjaan Tuhan terbiar dalam reruntuhan. Mari kita renungkan dari aspek masa kita. Bagaimana kita menggunakan masa kita, termasuk masa lapang kita. Kita ada masa untuk melayari internet, melihat Facebook, Instagram. Kita ada masa untuk main game di handphone. Kita ada masa berjam-jam untuk hobi kita. Kita ada masa untuk hal-hal yang lain. Kerana semua ini adalah untuk keselesaan diri kita. Apa yang kita lihat dengan mata sendiri, apa yang penting untuk diri kita. Tetapi baik suci ini tidak sihat dalam reruntuhan. Kita tak ada masa untuk kelompok sel. Kita tidak ada masa untuk menolong dalam pelayanan rumah Tuhan. Maksudnya mungkin bangunan gereja dalam reruntuhan. Ada leaking sini, cat terkopek atau apa-apa pun yang perlu maintenance. Sorry, saya tidak ada masa. Sorry, saya tidak ada masa. Sorry, saya tidak ada masa. Wow. Bila perlu, jom mari kita lawat si anu-anu, pelayanan. Sorry, tak ada masa. Tetapi padahal di rumah, apa yang kalian buat? Saya tidak tahu. Perhatikanlah keadaanmu. Bagaimana dengan keuangan? Poin yang kedua ini, bagaimana untuk mengutamakan yang terutama? Berhenti mementingkan diri sendiri. Bagaimana dengan keuangan kita? Sis, tak boleh ni. Sis tak ada hak untuk cakap pasal keuangan saya. Saya bekerja keras untuk mencari nafkah. Ini duit saya. Ya, saya tidak ada hak. Tetapi firman Tuhan memberitahu kita, semua yang kita ada adalah miliknya, termasuk keuangan. Siapa yang memberkati kita? Ada kesihatan yang baik, ada kemahiran, ada talenta, ada kelulusan akademik, sehingga kita dapat bekerja. Dan bila bekerja dapat nafkah, ada gaji. Siapa yang memberkati kita? Tuhan yang empunya semua. Marilah kita berhenti mementingkan diri sendiri. Utamakanlah yang terutama, yaitu Tuhan Yesus. Pelayanan terbiar, pelayanan tergendala. Ada banyak halangan untuk melebarkan pekerjaan Tuhan. Kerana aspek ini, umatnya Tuhan ada yang mementingkan diri sendiri. Jadi marilah kita sebagai seorang percaya kepada Tuhan Yesus yang tahu hidup ini miliknya, segala yang kita ada adalah miliknya. Marilah kita berhenti mementingkan diri sendiri.
Bagaimana kita benar-benar boleh mengutamakan yang terutama dalam hidup kita? Yang pertama, berhenti membuat alasan. Kedua, berhenti mementingkan diri sendiri. Dan yang terakhir, takut akan Tuhan dan mentaati Dia. Takut akan Tuhan dan mentaati Dia. Kita lihat di ayat 12. Berbunyi sedemikian. Lalu Zerubabel bin Shealtiel dan Yosua bin Yozadak imam besar dan selebihnya dari bangsa itu mendengarkan suara Tuhan Allah mereka dan juga perkataan Nabi Hagai sesuai dengan apa yang disuruhkan kepadanya oleh Tuhan Allah mereka, lalu takutlah bangsa itu kepada Tuhan. Bagaimana kita mengutamakan yang terutama? Takut akan Tuhan dan mentaati Dia. Pada saat Tuhan mengutus Nabi Hagai, memakai Nabi Hagai untuk menyampaikan pesan dan mesej Tuhan kepada umatnya Tuhan, untuk melanjutkan pembinaan semula bait suci Tuhan, apa yang berlaku adalah mereka pada saat mereka mendengar daripada Nabi Hagai, mereka mendengarkan perkataan Tuhan. Mendengarkan perkataan Tuhan membawa erti mentaati tanpa bertolak balik dengan Tuhan. Terus mereka dengar Tuhan, suara Tuhan untuk bina semula bait sucinya, lanjutkan pembinaan semula bait suci Tuhan. Mereka terus takut akan Tuhan dan mentaati firman-Nya. Wow, biarlah kita belajar daripada mereka. Biarlah kita belajar dari Zerubabel dan Yosua. Pada saat kita mendengar suara Tuhan, marilah kita mentaati Dia. Kerana kita takut akan Tuhan. Takut akan Tuhan membawa maksud kita menghormati Tuhan. Kerana Tuhan adalah Tuhan. Takut akan Tuhan adalah kita menghormati Dia. Kerana Dia adalah Tuhan yang dahsyat. Tuhan yang perkasa. Tuhan yang berdaulat. Tuhan yang dari Alfa dan Omega. Tuhan adalah Tuhan. Mari kita, teman-teman yang saya kasihi, marilah kita mula takut akan Tuhan, mau menghormati Dia, memuliakan Dia, meninggikan Dia. Seperti mana yang kita baru nyanyi pagi tadi. Meninggikan nama Yesus, memuliakan namanya yang terutama dalam hidup ini. Marilah kita mula takut akan Tuhan dan mentaati Dia. Inilah yang dikatakan mengutamakan yang terutama. Bila kita dapat berkata dengan yakinnya, saya tidak mau membuat alasan. Saya mau berhenti mementingkan diri sendiri. Dan saya mau hidup takut akan Tuhan dan mentaati Dia. Kamu tahu, teman-teman yang saya kasihi, pada saat kita tetapkan hati kita untuk takut akan Tuhan dan mentaati Dia, apa yang dilakukan oleh Tuhan? Mari kita lihat ayat 13-14. Maka berkatalah Hagai utusan Tuhan itu menurut pesan Tuhan kepada bangsa itu demikian. Aku, iaitu Tuhan, aku ini menyertai kamu. Demikianlah firman Tuhan. Tuhan menggerakkan semangat Zerubabel bin Shealtiel, Bupati Yehuda, dan semangat Yosua bin Yozadak, imam besar, dan semangat selebihnya dari bangsa itu. Maka datanglah mereka lalu melakukan pekerjaan pembangunan rumah Tuhan semesta alam Allah mereka. Pada saat kita tetapkan hati kita untuk mengutamakan yang terutama, takut akan Tuhan, mentaati Dia,
Tuhan akan menyertai kita dan memberi semangat kepada kita untuk terus bertumbuh dalam Dia, membina semula bait suci Tuhan. Tuhan bertindak bila pada saat kita tetapkan dalam hati kita untuk mengutamakan Dia sebagai yang terutama dalam hidup kita. Mari teman-teman yang saya kasihi, dimanapun anda berada sekarang yang sedang mendengar firman Tuhan pada pagi ini, marilah kita mengutamakan yang terutama dalam hidup kita, yaitu Tuhan Yesus. Bagaimana kita benar-benar mengutamakan yang terutama dalam hidup kita? Menempatkan Dia sebagai Raja hati kita. Yang pertama, berhenti membuat alasan. Yang kedua, berhenti mementingkan diri sendiri. Yang ketiga, hidup takut akan Tuhan dan mentaati Dia. Semoga firman Tuhan pada pagi ini kita renungkan, terapkan, dan hidupinya. Kerana Tuhan berjanji, Dia menyertai kita dan memberi kita semangat untuk membina semula bait sucinya Tuhan. Mari kita berdoa. Ya Allah Bapa yang kami sembah, terima kasih Tuhan untuk firman-Mu yang Engkau telah sampaikan kepada kami pada pagi ini. Tuhan, hamba-Mu sudah berhenti berkata-kata, tetapi kami percaya Roh-Mu, Roh Kudus, Roh kebenaran akan tetap bekerja dan menuntun kami ke dalam kebenaran-Mu. Tuhan, tolonglah kami yang sudah dengar firman-Mu ini untuk terus mengambil tindakan, melakukan bahagian kami untuk mengutamakan Engkau sebagai yang terutama dalam hidup kami setiap hari. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Tuhan Yesus kami telah mengucap syukur dan berdoa. Yang percaya katakan Amen. Tuhan memberkati.